Y hola, ¿qué tal, gente? Aquí estamos con este nuevo capítulo de Car Driving San Francisco. Bueno, en el capítulo pasado ganamos ese auto. Vamos a jugar a ver qué tal. Si es 4x4, si es veloz o algo así. Vamos para allá. Vamos. Oh. Creo que la máxima velocidad va a llegar como a 200. 190. 190. Y este automóvil es para más andar en las montañas. Y el motor no me gusta cómo se oye. Se oye como que muy forzado. Ah, mira. Vamos a ver. Vamos a ir para allá. De hecho, este auto se parece a un Mercedes-Benz. De hecho, ya completamos todas las pruebas de estas. Parece un avión. De hecho, no me gustaría completar la destrucción en Car Driving San Francisco. Uy. Siento que ya he pasado mucho tiempo jugando este juego y ya es momento de decirle adiós. Y creo que, no sé, tal vez próximamente serían los últimos capítulos de Car Driving San Francisco. Qué raro se buguea en las llantas, bien raro. Vamos a estrellarlo de atrás. Ahí está. ¡Uy! Mira, la única silla que quedó de pie. Pero no por mucho tiempo. Oh. Uy. Sí, señoras y señores, yo digo que el próximo capítulo será el último capítulo que verán de Car Driving San Francisco. De hecho, no terminé todas las pruebas, pero siento que ya voy a empezar con otro juego de tal vez de los mismos, con Extreme Car 2 tal vez, o no sé, la verdad, o con más tipos de este tipo de juegos de los mismos creadores, pues.
Como tiene los focos, ese es otro bug. Está bugueado. Mira, en el carro y los focos están hasta adelante, pero si arreglamos el auto, ya nada más. Ya los tiene bien, pero cuando lo chocamos, ya no está bien. Uy. Uy. Miren, si vieron el otro bug de cuando estás queda la forma bien, pero pues está bien el juego. Vamos a arreglarlo ya. Ese es otro bug, que cuando sales de una misión, o creo que también cuando sales de aquí, te va a parecer como si ya estuvieras de día. Siempre. Vean, ya está de día. Me quedé a dormir. Ese es otro bug que me gustaría que arreglaran, y los choques también están un poco exagerados. O sea, nada más choque. Mira, aquí apareció otro bug. Choque ese letrero que están viendo y ya estaba tirado y ahorita ya está puesto normalmente. Los choques están un poco exagerados, vean. Y algunas veces cuando pasa algo, miren, ya te hizo una bolladura, ni siquiera, apenas lo tocó. Ya está abollado del lado izquierdo. Y bueno, pues eso sería todo, gente. Espero que se suscriban, que le den like, compartan y comenten. Eso fue todo, gente. Adiós.